no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpring se. Joto Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangladesh haktor, Myanmar haktor, bo channel no nang nai ye tongnai rao no ang ma kchaih ou, subscribe khe di nang bo channel no kta ong khe, akhe like khe di, share khe di. Assam hatheh wo chini Bru rao no bekhe chari ye tuisanai, abo no joto Bru ni NGO tongmo no kthumsrao lai ye tini kauma chálaimo panda. Akhe boro wo narwai houhgra khe mai ya sinai khe BPF ni houhgra rao, akhe tre bromnang EM Rajesh Chorkhi, bung pho no mai ya sing phai phi ou. Tini jeso ni uangthao tu phainai buskang uangthao no naisong ye, jati ni thani bo panda wo bajama rao khaphang kha ye. Tini chini Bru ni jate jatma somisa problem se phaimo wo bajama rao bething yo pho oro chu chu khe ye, bething yo ba chu tongmo no nuh ya. Bari bari khe Bru bajama rao ni saka wo khakchangmo khaphang khe ma tong phi ou. Aro mo ye tini yo no bo awareness khe naima, rero no, bo ta khe taoh wo chung lam kro ye jate jatma chini sri bai ri, himba bini bsa rao no, jat jatma khe bini bsa rao bai mai sing mani kautma rao wo, tai bo samo ni kautma ni lukhong wo abo bai lasing yang sanai. Aro mo ye bari bari khe chini bo panda wo jati ma rao wo lachi man khe ha se. Mangmi khe being baro jati bari khe halam being pho, boing boing jati rao pho tong ou. Being pho broi rao pho chini dei, mma no to ye, pha no to ye, phathar wo thanng pore tongnai rao pho bangma tong ou. Bo se being ni le abo dei khe mo nuhphi ya. Chini le tauma tuimo le sabai ou, chini le abo jatma ni gotona, abo jatma ni hawang, abo jatma ni jati ma no lachi thao khe thao khe ye. Tini sudu abo being bai akhe khemo se thoh ya. Prai nang ma thoh ye, chini bromnang khe ru. Ek somoy yo bini sahka wo nirjaton, sararik nirjaton, himba bono jate jatma khe khe phi ye, thaohsuh khe prai being la thoh ye phi ye phimo. Deso khambu khaoh ye, deso dunia ni brouh khanang khaoh ye. Abo dei ni mane bekhe sasti ri mai nai hing ye onglai ma tongmani somoy yo pho chung tini lasing ye pho khasimo chini sipai ya. Khasi naima bang ya. Abo jatma no khasi ye taoh le chung pal khe ongmo le bo khe sinai ya. Are hing ye khaphang wo khanang ha ongmani chini broi rao ni dik wo, mma rao ni dik wo abo jatma siphaimo bang ya, ongba ye bari bari khe chini Bru jati ma no lachi man khe ma tong ou. Lachi thai khe ma tong ou. Sastro sommot niti ni kautma wo pho samo tong ou. Jodi abo dei ma rao no saphi thanng hai sing khe bo, mane sastro gyan, nije no gyani guni sithai mi rungthai mi, himo pho kláiphi thanng nai. Bo se niti yo samo tong ou. Yatra naryastu pujyante romante tatra devata. Je zaga wo mma rao no, broi rao no somman khemo zaga, abo zaga se mtai pho batha ou, je zaga mtai batha, abo jati se ham ou. Chini le kuai ye kheno mma rao no se hamya samo. Tini WhatsApp group rao wo, tini bo channel rao wo, YouTube channel rao wo nai ha sing khe. U phola na. Sudu ro chini Assam chouh se thoh ya, hakhe. Assam hakhe se thoh ya, asta Bru manang, entire Bru manang bo se. Chai o Tripura tongnai phung, chai Mizoram tongnai phung. Abo dei khe chini Bru jati yo je jogo di khe. Tong ya phung khe phi ha mma rao ni bsing yo. Himba ma khaphang rao bo somoi somoi yo chukmo tui thang ya khe. Ma chukmo rao pho tong. Abo bai brao le ma somoi bai jogo to nang thanng pho somoi yo Bru banja kho rao khai no. Hor ja sa ja khupo mai khama to khai no. Somoi somoi yo dangchora pho ni, bo lai khe thanai bosi bangma wo. Bo no sararik nirjaton khe ye gona ra sokho ra pha phi ni khe oro. Abo ni somoi yo pho chung case khe ou. Case khe phai pho chini phola phola mai ya. Ulta chini sahka se lachi man phai ou. Aro ni baro jati, bari halam jati, boing boing ni houhgra rao pho chini Bru jati, broi rao ni sahka wo, bo jatma khe sararik nirjaton, bo jatma khe mani jot bai khe mo ni sahka wo khanangnai bang ya song tong ha. Miya khe khe miya khe ni protek pho aini mtoi bis tong mai. Bo chini Bru jati rao no broi rao ni sahka wo bo jatma khe jati, jatma khe mani sahka wo. Bharat Vikas Parishad ni houhgra rao miya khe chini area kha tisalai bo ni bromna vice president tong ou. Jang houhgra rao tongpai ou. Aro pho chung salai ni. Bo no pho bekhe rao kha khe mai nai nrao brao joto. Jati kchu kchu ni houhgra ong tong ou. Houhgra rao ongmo dei yo nrao pho chung no taoh se sakha phang kha ye nang tong khe. Broi no himai ou. Are sa pho brao thanai sa. Chung jesuh khaja kha, khaja yachak ye nrao bo panda wo custom kha ye nang tuh pho. Thaoh suh le nrao se compromise ong ye, ulta se chung le lachi no mani hao se chung phai ou. Aro thanng ye bom khe ma wo le chung le sasoi rao si ya, Bo bthaima no le jodi somadan khe nai hing khe nrao se bo ni panda le haba lalai sini. Are hing khe direct sposto basa bai sa. Khe chung ni je pho, bo jatma problem no face khe phaimo, Gutguthi ni Lalimo Nampha ni bsayouh. Je somoi yo Gutguthi camp ni, BOP camp ni siphai rao bai bung no tang. Khakchang ha joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no, tre video kta mai sanai ba panda wo nang bo channel bai krung ye tong di.